Benchilo kwakusasa that this is the first Sunday of 2026 apho sikhoyo kuseDutywa Society, Dutywa Circuit 330 injalo mfundisi wami. Kulapho sikhoyo ke namhlanje apha eceleni kwami nguReverend L Quluba lona sangcola naye ngalolu mzuzu. Mfundisi wami kunjani namhlanje? Ndiyaphila my brother khona bawe yasinceda njani man? Siyaphila inkosi akhona dade. Silapha namhlanje eDutywa uzodumisa nokuzonqophisa noThixo wethu. Okokuqala nje why so early first Sunday sekunqotshiswe eDutywa? Alright, well traditionally sikhulele kuyo imeko enjena yoba inkonzo yomnqophiso yayifudula isenziwa ngeveki yokuqala I mean ngeSunday yokuqala enyakeni iyayikhe yenziwe nange-first ngamanye amaxesha kodwa ke noko kulonyaka sibonile into makhe singene ngoba sikwiphulo lovuselela umoya so the sooner singene endimeni the better asilibelanga into ethi kusaxakekiwe zonke izinto kodwa ke ekuxakekeni konke umele uthi xa beluncedo lenyaniso sibeke ixesha ecaleni simnqule sikwazi ke siyogqibezela izinto zethu sisabantwana ezikolweni sibe sisazi ukuthi si-rechargile si-refreshile nezikhubekiso ezawuthi zivele ngokwapha unyaka wethu uqale kwa early ezamakholwa more especially ke ezibandla you know asifuna uqala late abantu ngokuba bayayazi ukuthi sinqophisile i-societies zimele bazibe ngumtshini oyishintshayo ogqibela izinto zakhe abuyele e-society-ni imanyano zingene egiyeni wonke umuntu abe kanti uvuselelekile so that's the purpose. 1 tradition, 2 uvuselela ubunkonzo, 3 noqinisa izinga lomoya okokuba singaxinwa kakhulu ngalamava benthetha ngawo sikhawuleze singene endimeni nje kusekusasa. Mhlawumbe mfundisi wami kumuntu obukeleyo ongawazi uba yintoni umnqophiso yintoni lento ukunqophisa okanye yintoni lento inkonzo yomnqophiso? Well inkonzo yomnqophiso sisivumelwano nesibhambathiso elithi kholwa ngalinye elingumKristu nganyaka ngamnye lizinikele lenza izifungo lokokuba nakulo unyaka umiyo ndisenguye okaThixo kwaye noba kungenzeka ntonina empilweni yami I have committed my life to Christ and I have committed my life to God ukuthi abe nguThixo wami nami ndibe nguThixo wakhe ze kuthi zonke ezinye izinto ezinokwenzeka ebudeni bonyaka ndibe ndinethemba elitsha lokokuba I have renewed my vows with the God okokuba anisayi kumshiya naye utshilo lezwini lakhe wathi andiyikushiya andiyikuyekela so umnqophiso ke yimvuselelo i-calibration if ngayibeka njengesingesi andithi ne-calibration was umtshini osetshenziswayo kwezinto mhlawumbe zemibane usebenze uve kuthiwa uya kwi-calibration meaning that ukhutshwa iparts ezindala kufakwe ezintsha kuyatshekishwa zonke into zami ngendlela and all that so umnqophiso is a spiritual recalibration for each and every year that we recommit ourselves to the cause of Christ and ke nakuThixo sisithi ke beka apho uthanda khona mandiphakanyisele wena mandithotyele wena konke okwenzekayo ndiyazi ukuthi wena nguThixo wami nami ndingowakho. Kakuhle mfundisi namhlanje njengoba sipha ngaphakathi buhlele entweni ethi ziyeke zikhule zombini. Mhlawumbe kumbukeli obengekho okanye mhlawumbe uyiphosileyo lonto leyo bucangathapi namhlanje. Bese kuMateyu chapter 13 ivesi ebesigxile kuyo kakhulu nguverse 30 othi ke ziyeke zikhule zombini eyona nto ke ebesizama ukuyicacisa kukuthi you know abantu abaninzi are suffering out there abakhula abakwazi ukuyaphambili because balwa amadabi athandabuzisayo ezinye izinto asinamandla ukuzitshintsha and ezinye izinto usathana vele uhlele yazi ukuthi noba ungazama ngomisi nopopi uyamkhaba yawo uba ngakhulisa elikholweni unezityhafiso unengxaki ezithile so into ngenamandla okuzenza nokuzilungisa ziyeke you know and focus wena don't lose focus on what you want to achieve if ungumuntu ofotayo ungumuntu okwi-television or media space you know there are going to be many things you know ezinokutyhafisa endleleni mhlawumbi kuzaba ne-competitors mhlawumbi uzawugxekwa mhlawumbi naku-social media uzawukuthukwe you know kuthi yasiyazi laa nto yenziwa ngikhabs yabona ntoni but ezo zinto zinjalo ndizama ukuthi kuwe ungazivumeli ukuba zikwethisa amandla ziyeke zikhule you know mazihambe le ndlela zihambayo focus wena on delivering the good product in the end your clients and your customers must say we want him again
despite of all these things that are around yourself, but your value proportion of what you are giving to your clients must never reduce ngenxa ye challenges ezikhoyo ongakwaziyo ukuzijika. Okwaziyo ukuzijika, well, ungazijika by new equipment and stuff like that, but if you really cannot change that, just keep focus looking at the lane, ubamba indlela lane yakho uyofika phambili phambili izinto zawuhluzo uThixo wawuphakama ngenye imini bathamba bebekade ngajongelanga ntweni uThixo sikakuphakamisa ukuthi tyhini kanti kukuyinto kulomuntu because you remained focus on what is your purpose in the end. uThixo uza kulela. Yeah. Mfundisi uQuluba lo sincokola naye apha ke eDutywa. Mfundisi wami umyalezo nje kumbukelo obukeleyo ngalomzuzu omshiya nawo into yobana aqhube kulonyaka ka2026. Kulonyaka ka2026 ndiyabunqwenela ukuthi kubaphulaphuli uthembekile uThixo. uThixo uthembeka thina sesingathembekanga. You know uthembeka uThixo sesityhafile. Uthembeka uThixo sesimbuza imibuzo ba why me, oh God. And I'm saying continue questioning God, continue asking God ukuthi utheni izinto zenzeka kum, utheni mnani ungathi ufike kum, because nguye yedwa namandla okwazi ukwenza izinto ezingenakwenzeka kubantu oba mazenzeke. We live in kwispace senkolo ezininzi, but umuntu ozibiza ngoba Kristu makabe nekhwele, you know, ayazi ukuthi inamandla lento kaYesu. And I want to say nonke kumnana ngoniphumayo apha my brother oza kum uthi mfundisi ngicela ubambe isandla, ndimbambe isandla uthi ngobambe isandla ndiyakholelwa kokuba kulonyaka ndizawufumana umsebenzi uthi ndine degrees ezimbini and andiphangele, but just by your prayers ndicinga ukuthi umsebenzi awufumana, meaning that people believe in our cause. And thina okukwethu njengamakholwa kokunyaniseka kule nto uThixo asibizele yona sithandaze singaphezi kudeske kwenzeka izinto ezingenakwenzeka. Enkosi wethu. Nkosi kakhulu mfundisi wami, mfundisi uReverend L Quluba lo sincokola naye ke apha eIdutywa Circuit 330.